Christmas will never return. Yippie, Freunde. Und weiter geht's mit dem weihnachtlichen Wimmelterror. Demmal probieren mer's mit The Legend of Toymakers. Ja, pass auf. Ein Profil hab ich, gell? Ab geht's. Und wir spielen jetzt wieder mal Advanced Mode, tät ich sagen. Ich glaub, wir haben uns zuletzt auch gehabt. I'm so proud of you, son. This magic hammer has been passed down for generations. Build toys, Fizzy. You are ready. Thanks, Dad. I won't let you down. Pass auf, da hab ich jetzt, was hab ich da gekriegt? Wir kriegen einen Hammer. Und wen spiel ich da? Eine Weihnachtselfe oder was? Use the hammer. Ja, toll. Derf ich Spielzeug mache. Junior Toymaker, der Fizzy. Der Depp bin ich, oder was? Peinlich. Out of order, das geht schon mal nicht. Aha, und das ist zu. Bei dem Puzzle fehlen Puzzleteile, selbstverständlich. Der Clockwork Monkey. Da ist ein Bohrer. Und es passte. Der Vater Perky. Also Schleifen hab ich, meinen Hammer hab ich auch. Brauchst Christbaumkugeln? Nee, gut, oder? Screwdriver. Aha. Ein Glockerl. Was hast denn du? Laternenglas. Und was sagst denn? Möcht die zweite Glocken haben. Schneeflocken, ja, die brauch ich. Okay, Buam, Glockerl hab ich. Pass auf, setz dich zusammen. Und, was möcht er dann? Geht was? Nein. Ich glaub, es fehlt noch was. Möcht den Bohrer haben? Den kann er haben. Was fehlt denn? Button und Handle. Pass auf, Glockerl geht noch nicht. Ja, Scheiße. Jetzt geht's schon wieder gut los, gell? Ich häng irgendwo. Pass auf, der Hammer. Der hat den Dreck weggeräumt. Ein praktischer Hammer. Nein, der ist weg. Pass auf, die ganze Spielzeug. Jetzt schon hin. Er kriegt den Wurm. Cat Collar. Das kommt da und Spinning Top Plunger. Nicht drum, Mann. Aber dafür krieg ich diesen Schlegel. Und mein magischer Hammer? Dreht er durch, oder was? Denk an dein Bleedsinn, schau dir das Kartl an. Und da haben wir's fort. Super. Der Krippel fehlt immer noch. Aber mit dem Schlägel, pass auf. Geht die Glocken dann? Geht, oder? Passt wie nei. Und das neie Glockerl, das kriegt er her. Ja, dort im Keller. The hammer must be in here somewhere, but it's too dark to see. Da drunten ist der Hammer. Der hat was für mich. Ein Sattel, da ist ein Elefant. Einen Sattel gefällig? So, da kriegen wir jetzt Drill Handle und die Kerzen. Und mit den Kerzen geht da hinten was. Ein Puddelteil, eins von fünf. Das passt da und die brennt, jawohl. Denk an die Kerzen, die gibt ja schon da. Und da suchen wir jetzt, oh Gott, den Krippel da. Da suchen wir das Spielzeug da. Die ganze Klumpe Ziege. Ein komischer Spielzeugmacher. Synthesizer. Nimm den da. Und ein Cookie. Liegt da ein Cookie? Da ist aufgeschlitzter Bär schön. Mit den Farben, oh Gott. Colored Train. Wo die noch? Ein Radl, wo passt das? Da drin. Den Bär muss ich bestimmt zusammenflicken, oder? Nadel und Faden haben wir. Ein Fußball, seht ihr einen Fußball? Wo ist ein Tennisball? Der passt da. Die Rakete. Hazelnut. Also diese Hazelnut, das ist ein bissel lästig, ja? Da die Katz. So, da brauch ich grad noch den Schlitten. Cookie und Quill. Was ist Quill? Weiß das einer? Ja, einen Schlitten, seht ihr einen Schlitten? Nein, hier nicht. Wobei, der Schlitten. Der war der Cookie und Quill. Das ist die große Frage, gell? Also, Mono seht nicht mehr. Und interagieren kann ich auch nicht mehr. Mit dem Drum da. Also mit der Feder. Und da war er wieder. Da haben wir den Vertrauens. mischief and malice. Un was wollten die? Mischief and Malice. Wahrscheinlich die zwo Weihnachtsrindviecher. Broom. Is des e Besen oder was? Dort en Heizklotz. Un des Kisterl, do fehlt was. Drück ich uff, geht nix. Pass uff, Knippel hab ich. Zweite Puzzelteil. Un do fehlen mer dann zwei Porträts, oder? Pass uff, Fizzy, marsch zurück. Hinter der Kopf passt. Un des Radl passt aa. Un wieder mal Hazelnut, natürlich. Malice, oans hab ich. Dort e neie Batterie. Scheiße, die Batterie, wo war die vonnöten? Do eine Batterie? Nein. Do brauchst en Schraubenzieher. Pass uff, des hab ich schun mal versenkt. Un do tanzt er. Un do is der Schraubenzieher, jawohl. Un Mischief. Nei damit. So, do kriegen mer jetzt, oh Gott, en Puzzle. Wobei, es geht noch. Solang so e Schiebepuzzle is, geht's noch, gell? Dann kriegt er's zusammen. Bleibt es dann? Bleibt, oder? Pass uff, was is denn des do? Des Teil do hie. Des noch links. Hier, do her. Ein Naughty Boy. Un was möcht er dann? Nur en Puzzle haben. Bei der drum, in Sieg, oder? Jawohl. Kann ich uff d'Seiten schmeißen? Nee, oder? So, des drum in Sieg, oder? Oder do her? Okay, Buam, mir haben's. Un wie schaut's aus, hat er mehr uff Lager? Des war's schun. So, Teil Nummer 4 un ja, uff. Wer kummt do her? Thank goodness you're okay, Fizzy. Ja, der Berkey. An ice storm swept through the factory, freezing everything in its path. I barely managed to escape. Evil dolls caused the storm, then disappeared into the portal. I was able to protect myself with the hammer, but its magic seems to have faded. This is terrible. The hammer's magic is the only way to free the elves. You should talk to Hazelnut. He knows everything there is to know about the hammer. The elves will remain frozen forever if the evil magic isn't lifted. I'll distract the dolls while you make a break for the attic. Good luck, son. Be careful.